What's up guys? Nami karon sa Boulevard sa Dapitan City para mag-challenging kaon-kaon. So, doon ako niya. Tara, doon na. Gila na. Gila. Ah, dapat na, Jara. What man? Ayo, Diego. Okay. Okay. Bye, Diego. Maor? Kanto, Diego. Kanto, Diego. Kanto, Diego. Okay, ha? Right. Diego. Ano, Diego? Ano, Diego? Ah, may mga ako. Ayun, maro man na. Kanto, Diego. Kanto, Diego. Uy! Ah, busog kayo. Masaktan, nagtiyan na niyo. Kanto, Diego. Kanto, Diego. Wala na bito dito. Wala na kakao. Ay, sorry. Kanto, Diego. Mukha mo kami. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opa. Kanto, Diego. Break lang po. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Oh. Iwan na sila. 1, 2, 3, go. Uy! Ano yun? Tapakan mo pa ano eh? 1, 2, 3, go. Oh. Okay, sir. 1, 2, 3, go. One, two, three, go. Oh? Anak ko. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Anak ko. 1, 2, 3, go. Oh, sorry. Sorry, bro, bro, bro. Ang? Okay?
Paano dito? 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 One, two, three, four. One, two, three, go. Ano ba? Ausin. One, two, three, go. Okay, go. Mahirap po ito. Mahirap ang yun. One, two, three, go. Ano to? Ano to rin? Last three. Last five. Last five na lang yun. One, two, three, go. One, two, three, go. One, two, three. Last four. Last four. Ay! Last four na to. One, two, three, go. Last three. One, two, three, go. Yung Michelle. Dali. Hinay. One, two, three, go. Go. Ang go. Sorry, go. Gagawin ako. Ano ko, B? Hala, ang mic, awa. Suban. Hala. Ay. Wala yung kanang sauce kay madugay ba? Ha? Mouth gig lami. Lami pa tayo gig ma. First, ako na ba ito? Ani? Lain nilag lami no. Gamay na pag yung fries. Namat yung fries? Wala. Gamay na pag Sinan na na.